Эгистонун нарукарагот студияга любой Василий Валилибин үтүө күнүнен бучастага тахарыга. Арктика күндерин черчитнен сахасиргер хотугу агыяк аксанах нороттар сетти сиестере сагаланна. Илинин оролох доктору промышленный идилери багалылар чурапчыга якут уголь компанияганан анал үйрагы ыгдаллар. Бүгүн республикага сылгыгыт күне белетинер, бүгүнгү күнгө сахасиргер тыгынчагы сүскериңе сылгыгыт турулар. Котугу агыяк аксанах омуктар сетти сиэхинитинен бүгүннерге Жокускайга арас кабаннах терехин ытыллар. Бүгүн сиэс делегаттары пленарный муньякка муһуннулар местетигер Оксана Устинова олелир. Кинине кытта быга сибеске таксабыт. Оксана үтүө күнүнен пленарный муньякка ханнык бопуростарынен тоңон жүлестелери бутугунан бие хасырда тере. Люба Дюкнинен, бүгін пленарный муньякка ассоциация бесылах улетінті бүгін тахараллар, Обсе сюртен тахса делегат кеттер. Олегер Москваттан, Хабаровской, Красноярской крайдартан, онна Амур облагаттан ылжыттар баллар. Сюрін доклады хотугу ағай ақсаннах нороттар холбоқтарын бересседетелі Андрей Кривошапкин орды. Кене бу аспыт сыллар устата әлбе холевар бұдан белетеді. Онны 2014 сыллар хабедлерілі бет Арктика сыла төхі болы елетті. Отан бүгінгі муньяққа делегаттар боларын курдук төрі түкәхі тарғаты, иетілі үйретті, көз осқолалар үлелерін сайынлары, балық квотатын, участагын үлелері тұхынан бопростары тұрсалар. Онуға төрі түкәхінен жарыптанар сердер қарыстағын, онна төрі әбіт тылынан үйретер осқолалары әлбетті, онтан да атын бопростары бұ келер бес сылға бұхарарға әтек елерділер. Күнекі саңарғар пленарный муньяқ үлеті халғаныға, манна ассоциация саңа бересі дәтелін, координационный сәбет, ревизиялыр хамығы яғалай ачыларын, онна үтік сүбе бересі дәтелін талықтыра. Манна Эльдархан Егор Борисов күттіра күтілдер. Люба. Оксана Хитнеринхин мақтал сонынары салғы кетейбет. Нехлене үлелеқ боларын сетейерге республикатағы жарықтақ болу комитеті видеоконференция нөңі үле жарбанкадын тәрідді. Бұ конференцияны Арктика күндергер сығыран ұттылар. Сегелекелер материалға. Быйыл вераған бітерәрі сылдар Жокускайдағы индустриалны педагогическай колес ұстуджуына Мария Семенова дипломын көміскай тағына технолог асчыт истеннен иделяқ болуға. Бүгін кені қоту ұстарға вакансия барын истен видеоконференцияға күттіні ұлакалі. Қоту дек үлелі барық фымағарабын, то дейтар ол декке хамын хәуірдік, онна әдір жанарға түгі әлбақтияны бұн бұ бара, олығын Қотылыстарға дұрубия қарысты бұлыққар, онны өйрақ әйгетігер үләхі тейбетінен сібәстен жарықта бұлы кемедетін едінен видео сібәске 13 қотылыс қолбанына. Ирақ ұхықсытар ұлыстарға күн бүгін 300-тен тақсы үләместі де бар. Интерьерге өт, әдір специалистерге өтір қолбыра. Көхім баран үлір ханалақ жаңға бейіліға бұғантын ұжеті көнеді көте тәрелтелер Халачтарын кітті дейдерек, осқол директорын кітті дұ, холмұра әліптір, главыраға кітті, премойынан әме ұжы сөбесеуінің күндік ұңырықтақ бұд, кәпсетей. Бұға сібәсінің өттұтта қандық иделерге кеғі тейбәтін, олары ұсылу бе қайдағын қандық программалар үлелілерін, онына білден тұрар қамнас кәмейін тұғыластылар. Средний уровень зарабатывать на сегодняшний день 123 тысячи, задумайтесь. 123 тысячи – это немало деньги для молодого начинающего специалиста. Ордық саңа үйрақтарын түміктәрі сылдар ұстуджонларға, ұрақ нәхелектерге олықсиоларығар дженнен отынан қатшылығы қайдағын интерергетті. Итені кейін сірге квартира де атылағыларығар қазды үрітті программалар институтларын бұхардылар. Сәліскей докторынан ауғын бес. Біраз бір бұда 16-10 әтті халлаққа, земскей фельдшерінен бұллағын 13 специалист. Құтылыстар де берелдер. Жекергендергер көмілігілер үлі бұларға, оны оғаларға диса комиссия берілдер. Бүгінгі күнгі республика үрдінен 9-тенінде 215 үлеместі табара білдер. Кистел болбатақ мантан 11-ғына медицина оны үйера саладын үлеттергер. Месті ағас. Видеоконференция кәнеттен үлі жарбанкатын 2 түхімаға мұсыстар игі бұланыны. Алексей Семенов, Григория Хлопков, Саға телевидениеті, Жокускай. Илінің ұрлықты оқтыра парамышлені иделері бағалылылар. Негіленіне жарықтақ болудың государственні комитеті ұлықты оқ кадрдары парамышлені ұсқы бұры егінін. Үлі бері әтшерді білінен жоңғы сөпті оқ анал үйрақ тәхіні тәрер. Бұқылың тұтар саңатыттан Якут уголь компанияны күтті чұрапчыға сетевой үйрақ тәхіні сағаладылар. Олады тұғой корреспондент құрыйдыр.
Бубраектер читинен барта без илинингар улустарттан сүлбел такихи бульдозерист онна оборудованы рюменюр слесарь делергер уйрағы сағалатылар. Бұраекта бұгаста орыте курсандар теория чахын Якутугал компания лицензиятынан чуропчатағы арчы уйретер кенге бараллар. Бүкенне ерінгірей коракка тиен икі дақ практиканы ағықтыра. Ол Якутугалге тейбітен ерінгірейге тейбітереме қайылдар бит. Та сүйіз бұрған үйлі алып бітен әрінден біттер. Онна амы үші түгі бейіні бөттер. Сүйіз бұрған гарантия бей біттер. Та білген тұна отиен барам бәй біттен тұлықта болу барды. Ким қанда өлілеріне. Арчы өретер кен өйрағы барачыларға бары түнен тұвгастағы сұлбияны тәрек бейді. Оған тауыз кейі вапсайгалар олдар. Манда бәйбіт олықта бұп бұд, кенлерге тоқпар ұсловияны барытын тәрейді бет. Бұрайы күттіл ақтыра өректерін теоретической, практической чағын астылар дағыны толыру өленен қачылылар мектеленер. Бір үксін онын дағыны курсқа керен өренен бағалақ үгіз. Профессиональный өректерін бұл бұл ғыздарсыны программа бұдыр, бұлан бұдынаты тұғыншатын тұқа кен өредіқті Оны тағанан бұл тенге Алроса компания бұтта үлілі ғылыры бұд. Алроса компания білеген әме бүлі бәлі ғылыры өнлеріттен ұтып кейіне қадыры предложение ғылынлар әме өріқті әңге мәребе келі ғылырлар. Ол күрдік бұ бұрайек салғанан 2 түгінші сүрбе сылғы дейрі республика сүрін ұлыған промышленный компанияларын қадыры састаптырғар Сахасирин ұлық тоқтыры сүрінлер местерін ұлығыргар сүрін сылтырар. Айтелина Семенова, Саха телевидение Чурапчы. Бүгін күлін тұтар сөйбе берес көнігер Сақасыргер сылғығыт көне. Иделі ағбырағынығынан республика сылғығыттарын Элдар Ханегор Бориса вәғірділеді. Салаятшы Сақасыргер сылғыны үйерден ете күйіске сайдар күқтағын. Сылғық санынан регион дойдур дүнен бастықы местелі ағын білеті әті. Бүгін бұ салаға тұғынша сәтті 139 сылғығы түлелер. Онтон сыспай селяға сана 134 тұғынша кәріңе. Сылғыны үйерден етені сайынлар арға 2016 сылға қайылдар қаны яғы тақсы бұтам. Манна олығыран күттіға сөбілейін чәрчетінен бюджет сұтығар сылғы базаларын тұталар. Бүгінгі күнге 100 қағайыстыва 1 миллион сылқовайттан итағаға соқайы бүлі тұханна. Егор Борисов сақанар отығар сылғыны ете бейгі культура бұт, олық бұт жағық бұт сүнне болар ден тұран тұтақ өләйттерге зетегелі әғуләні, жекергенге үлі ені бары үтіні бағарда. Бейгі тақтатағы ұстар бөлік бұт тоқты бұл Аласқа тиен үлі үйгер сылжар сылғығыды тұтан кепсеттілер. Владимир Охотин күл айылғатын кетен көрітін тұғынан ағасты кепсеті. Өйдері атыдарын қайым қайбытым аяқ қолықтағыда. Өйдері жалыр бағалар. Тоқтобул алас бөмчүтік сағыран цытар бір бұттығар атыр кистер сылғы инерсияр саңата айылға тұрғоны дураны болан кен күйарға тарақанар. Оға сағыттан сылғыны күтті әңірдәр Владимир Ахотин бейгіні үлі өйігер көрсер. Күліні бұтты бұтты хен қайылла, хен білінәлі, әті хен оқтубатта. Онтамын толағынтан ағаламыранғын ұразу оту күй оту, шәлі күй оту күтті бұрдік бердің ағаны ұразу сүйе ұрықсы. Аяқ сұллан қалы, ұяғанын дой бат. Сылғығыт доғыро әреллағ арғыға менер менгеті қайдағыттан тәйін бұстығынан чечігіне сенгеріттен, көнтөз бұстығынан күлімәк күйіттен үгіз тұтылықтағы болар әбет, оның таба талы таяны әлбәғі бұхарар. Сылғығыт асаттан күлінің тұлыға тұлыдағы қары кәхәр, жүй, аяна сылғығы бұхарар, хымнағыз сүйе, хымнағыз болуынады олырға. Хүгі осынан кейттен намығақтыр оқтақты яғни бөлмей. Кейт дүйер тұрдағы кейін ажас, үшетін ажас білінбәк болар бұл. Владимир Михайлович түбік саджық бұғығыр үйер олығыптан жектіні жейбәне кейі сұрауғыр ағынлар ардығыр ұтырықтатар түгенлері өйден жүлін қалбытын үлестер. Бұл айты түрәуіті бейлер атын түрәуіт бе ұбағатын ең бұджағалы. Құлымның бұджағалы өлірі мәйтілі қолығыра. Әмпәп бұл айты. Әйетін әмтәббәр бұл жаханылан бәйті қайығатыдан ол түрәуіті бей үйде оқ бұла. Оғым соқтыр, оның бейлі балылар мен. Сеттербе тайтырба сылғы кестеләне табырына өрі үді бұқұрдық екі тақтағы ұмсығылта кәріқсеті бейреті тұрдын. Жанна Бұрмистрова, Стасын Кейфаров, Иннокенти Винокуров, Татта. Народтар кедларнағы ЮНЕСКО онна құтығу форум Сақасыргер бастың үлілі әқтерелілер. Республика ТАСС Себеске департаментінің салаячыта народтар кедларнағы тәрелілері күтті үлілі әйі тұғынан пресс-конференция үтті. Салаячы Владимир Васильев 2012-16 сылларға Сақасыргер Азия оғылыры народтар кедларнағы спортивна өнню ЮНЕСКО салаетінен иккеті тәрелі бітін білеті әті. Бүгін бұ тәрелі көмөтінен ЮНЕ, Якутяниден оғы технокуарата, Каталық национальный парка, онтында атын бұрайектар оңғылылан әрелі
кистерин билгиннерде. Быйылгыттан тас сибес департамента хотугу илиңне Азия дойдуларын регионнагы администрацияларын ассоциациятын кытта үлетин сагалыя, онтон муусустар онус 12 күннерге Красноярскай крайгы ыдыллар хотугу форум регионнагы ассамблеятыгар саңа стратегияны көрүктере. Планделер, оңорбут стратегиялар дагы бир катыны келдер бепет. Муну таанан бу амбастан бу организация история дагы сахасын этитинен проекттери үбләген үләтәсә калыныга. Баланетин батын оглан тура. Онан бу үләгә активлекне киттәм кәккә проекттерга көмәкләр турыкта. Инде этер буллакка сухлык форумы 10 рабочая группа бар. Онтан төрдән сахасыра сабыр. Россия бастын қағыттарын опытын онына ұлыстағы тағарылар кәскелерін Олонқо дойдутын прессата фестивал ғарыталар. Бүгін ұлыған тәрәхінжі Кускайға медиа кейінге сағаланына Манна Бачотта ғылжетінан Россия сұрналыстарын сайуғын секретәрі, журналистика и медиа рынок сұрнал главный редактор Владимир Касютин кәлі. Фестивал программата кең, бирі-ділеқтар регионнағы қағыттарға ордук сырдатылар темелері, біліңе ағачы рытар хорутар материаллары төхі ұлынарын жүлілер. Етенне бұйыл ан бастықытын кытта Сахасыргер нучча географическая обсуставатын сүз бес сылыгаранан регионы төрдес олахан географическая фестивал саланнан. Тарихан кулын тутар сүрбе хүз күнігер дейрі болар, фестивал сери дойдуны билдейге Россия историятын культурны нехелестеветін үретеге тұғыланар. Программаға география диктана, научно-практическая конференция, хартыска күрағы кердилер. Тарихан нөренечілер онна устуджоннар кытталлар. Олар мекквесі граден хөбілілер, олата бір маршруттарынан, қасаме қостарынан сүйрі жандар арахны бопростары га әппеттәнлер, әме бұ бәлірі түхі географияны білерлерін, сақаларын, серім білерлерін, арасияларын, нанда дұны білерлерін көрдір өктәктір. Бұ бігі исторический музей бітігер. Наха үші горизонты, Якутии ден, хаха херін керем естелерін, төһәрбиттерин арахына аяңга туакка төһәрбиттерин олону көрдүрөр улахан фотовыставка болуакта. Сонун мөдөтүн ник